Mon yaya a débarqué dans à London. Maman Zambeye. Nzambe aba mama. Nzambe aba mama. Nzambe aba mama. Mama team one bangol. Mama team one bangol. Kitoko. Yeah, free dance. Mama team one. Annabella yeah. On a simple classe. Oh Machanda. Vois. Kitoko ebele. Simon ye. Ida Yvonne Bangoane. Eh. Motona ye bandoko madame bambongo ye wana. Toi na simple classe hein. Moya ya de moi. Kende kuna. Nana live. Nana live. Bozo nga moye. Les grands mots hein? On a le babou na moi quoi. Na kati ya Londres ya tona na Nzambe ya ba mama. Na prophète na ye. Na prophète na nga quoi. Sikoyo. Ça va? Ah, c'est bitu. Alandi yo. Azotala. Oh nani bozali na ye? Hôtesse. Ah ok. Moyen de moi. Prudence, soit une vidéo na phone na haute. On émotion. Oh team one love hein. Ba oyamba bo Quadra. Team one love biso. Rosanne Kansiama. Oh yembela happy birthday. Darling asali akoma mono lobby. Asali. Balegi no asir si oh pe amona karate na biso. Prida yeah. Merci na bino merci. Na macha na maleki na yo. Ye one. Yande kwa mama ami. Ndeko na biso. My daughter. Yeah. I'm beautiful. Yeah. The one. Théophile. Oh, Zambé. Tonton promo soit. Oh, préférez-moi là. Tonton promo ye. Préférez-moi là. Sorry. Ça va? Ça va très bien. Tonton promo. Dans le Quadra à Saint-Pacras. Mike. Tonton promo. Annabella. Ah, oui. Bisoye. Toya bambongo, mwasa bambongo yekuna simo bambongo. Ivani bambongo. Bisoye. Kitoko makasi. Théophile, bah on peut. On va poser la question Théa. Quoi ya Koffi? Bon. Zonga-moi Sima. Ouais, bon, d'accord. Boy. Bon à London, toi na Saint-Pacras, yaya mama riffa kitia lelo, ekotala nga, na bana, na bakoko, professionnel, les quoi d'ailleurs? Big star. Koffi olomide. Okay, thank you very much. The big star, yeah. Koffi olomide. He's my big brother. Koffi olomide is Liberia. Congo, no, Congo Kinshasa. No, Like, Koffi olomide en Londres, 3 ans en 2019, 12 et là, 6 ans.
Impératrice. Ça va. Ça va? Biso yeyo. Biso kote ozayana biso. Biso yeyo. Na nzambe ya ba mama. Aussi ya prudence. Kanita Koffi Olomide singa ce song. Prudence teme pa ma chanda sali. Kanita singa ce song. Singo Malembe Andrada. Koffi Olomide, can you sing us a song, please? Can you sing us one song? One moment, please. One moment. The interview. Chandala liga vivi Mwinda. Tona sempre classe tala. Soko chaba doute. Tona sempre classe. Mwinda ya longa mwinda. Madame kuna na sedi. Est-ce que Koffi Olomide finalement suit les acquis de son Ça se passe dans les cœurs. Il y a 18 il y a Moboti. Est-ce que nous, comme Koffi Olomide, tu peux s'attendre à une non, il y a le spécial. Les gars, Team One Love. Team One Love. Donc, on a déjà mon abana Baliawa, mon riffa, maman Nzambe. Team One Love. Team One Love. Yeah. Team One Love. Team One Mwinda. Mwinda ba mama Mwinda. Team One Love Mwinda. Koffi Olomide a mené le sonnier. Mais quand tout le monde a 18.